turabyinira Imana. Turashima Imana yaduhaye tapi. Amena. Turashima Imana yaduhaye podium. Bamye babivuga n'amatara ahindagura gutya. Uko nyene amatara yihindagura kuba ari ibitangaza byihindagura kuri. Haleluya. Bihinduka. Uyu munsi igitangaza ca rouge, ejo mu gitangaza ca bleu, ejo mu gitangaza ca bleu, ejo Imana iguhindurire. I podium nziza. Ari ahantu twagura itapi. Bari bazi ko iyo tapi cyanyambira no kurushengero rimwe ashe. Iyi tapi ni VIP. Musa uyifate neza. Izi none kare. Haleluya. Bana yarakoze umuntu wese yitanze kagira icyo akora kuri podium, ugatanga igihumbi cyawe, ugatanga ibihumbi bibiri byawe, tukagura isima, urangana n'umuntu yatanze mu miliyoni. Imana ntabwira abo watanze neza, ahubwo Imana irawe umutima. Uwo watanze 500 ari wari ufise Iwana yabuze umuntu yagiye n'amaguru yarafise 500 yi. Uwo musa karatandikiye sheri. Yarazitse ndaza kugura amamega. Bari abaho 500. Yazi ndaza kugura amayinite nguru tu message. Gasha mayicheka cyane dukukuramo ku ngufu. Sana. Nako twaruko turubaka igicaniro cy'Imana. Iki gicaniro cy'Imana kize kikuvugire. Kize kikuvugire. Byavuye mu maboko yawe, byavuye mu kwitanga kwawe. Rero by'ukuri gukorera Imana ni byiza. Iyo abantu bahuje umutima n'inama nta kintu na kimwe batokora. Muri dukeya twawe n'ubundi dukeya mukaduteraniriza hamwe mugena mukora ibintu bikomeye. Niyo mpamvu no mu rugo iyo umugore n'umugabo bahuza nata kintu baba bafise no munsi ejo bazotera imbere. Iyo umugore n'umugabo bahuza bakavugana bakaganira bagasangira utwema tw'500 bagashima Imana, abo bantu uzobitondeko kuko bitebuke amateka y'abarahinduka. Ariko abantu batumvikana naho baba bafite ibintu bingana gute birayonga bigahera. Rero no mu nzu y'Imana iyo abantu bahuje umutima n'inama no muri korale no hana nimwahuza umutima n'inama muzogera kure. Nimwahuza umutima n'inama mugakundana mugasengeranira ukababara mugenzi wawe afise ikibazo ukumva ko ugifise. Hariho abantu ngaho usanga urabona ko twirirwa ugasanga hariho umuntu ahengera midi akabara ponyotse agacumita akantu ntiyibuke yuko ari uwundi atigeze aronka n'amazi. Harimo kwiye ugasangira akajya gatora bose ugahamagara mwene se tugiye gusangira nawe utobahamagara bose ugahamagara umwe canke babiri mugasangira.
dusome. Yesu asigara i Yerusalemu banonosoye iby'iyo minsi barahindukira uwo muhungu Yesu asigara i Yerusalemu ababyeyi biwe ntibabimenya ariko bibwiye yuko ari mu igugu ryabo bagendanye bagenda urugendo rw'umunsi wose maze bamurondera inshuti bazinanye bamubuze basubira i Yerusalemu bamurondera hashize iminsi 3 bamubona mu rusengero yicaye mu bigisha hagati abumva kandi ababaza abamwumvise bose batangazwa n'ubwenge bwiwe n'ivyo abishura bamubonye baratangara nyina aramubaza ati mwananje niki catumye utubwirira utyo urabona twe na so aho twakurondereye tubabaye arabaza ati niki cabateye kundondera ntimwari muzi yuko bikwiye komba kwa data ntibamenye iryo jambo ababwiye amanukana nabo aja i Nazareti yamabumvira Genda mu nshuti baramubura, genda mu miryango baramubura, bahagarika umutima baravuga ati karabaye tuzobwira Imana ngo iki yamuduhaye tuzoyibwira gute? Hari undi muntu yari kuza kubabaza Yesu atari Imana yonyine yamutanze, baravuga ati Imana tuzoyishura gute ko yaduhaye umwana ngo tumuzigame aza kure hama umucunguzi w'igihugu none turamubuze biragenda gute? Rondeza, shakisha, higa hirya no hino baramubura, bamubuze baca bagira umupango bagira gahunda baravuga ngo tugende kumuronderera mu rushengero. Bagezeyo bazamubona yicaye hagati y'abakuru y'abanyabwenge b'ivyanditswe. Nagenda gutangariza ico ukeneye ntandi hamwe uzogikura kireze mu nzu y'Imana, kiri mu nzu y'Imana niho kiri. Umugabo kuraburiya wutira we nawe ukeneye je navuze we ari mu nzu y'Imana. Aha n'ahandi nuja kumuronderera hanze azokumena amaso. Mu nzu y'Imana mu nzu y'Imana niho basanze Yesu. Icyo ukeneye kiri mu nzu y'Imana. Urugo rwiza ruri mu nzu y'Imana, amafaranga ariyo Mana yanje mu nzu y'Imana, amafaranga arahari, kwambara neza birahari, kurya neza birahari. Nimba ari abantu ba mbere bajya neza n'abakizwa imisosi, nimba ari abantu bambara bakabegwa n'abakizwa aho ningene muberewe kubera agakiza. Rero na yaba utakijijwe hari igihe iryinyo baba bararikuyeyo, hari igihe iryinyo baba barikubiseka ingumu ryaravuye, mugahura n'umuntu ameze iryinyo ryaragiye gute, byagenze gute? Bampaye ingumu nanyonye kanyanga. Ariko tugeze mu nzu y'Imana turatekana, tukoga, tukambara, tugasa neza. Kuko mu nzu y'Imana niba abona umuntu w'ikinyamwanda ari mu nzu y'Imana
uzovuga tuyu ni karande, kuko mu nzu y'Imana nawe wogira agashati kamwe urakamesa ukakagoroza umuyaga ukakambara ukabera ukakamesuza inuze bamesuza mubirizi n'ingagari ziramesa wumvise abahanga. Jesi narinze umubirizi ingagari, muravyumva, ukamesuza umubirizi ukamesuza ingagari. Aha mwebwe mwigiza abahatari, ni abantu bahora bibrosesha agati kumukinuze icyumwa, ukibrosesha agati kumukaratusi, bibaza ngo ntiyacase. Nubu niba bura brosada uzogenda kwereka ahantu hari imikaratusi, ariko amenyo yawe hameze neza. Mu nzu y'Imana hari byose. Ndagomba ngo mu nzu y'Imana muharonkera ibintu byose mwari mwarabuze ahandi. Mukunde inzu y'Imana, mukunde kuba mu nzu y'Imana. Haleluya. Bibaza ijide ya utakijwe wambaga karavate na kanuzanye wawe. Iyo utakizwe arigi yambaye amasaha abiri nawe. Kubera mu nzu y'Imana. Mu nzu y'Imana. Mukunde mu nzu y'Imana. Iyo uri mu nzu y'Imana ugira bike bikakubumba, wagira byinshi bikakubumba, waba wabuze byose ugatuza ukagira amahoro. Ako niko gaciro k'inzu y'Imana. Kuba mu nzu y'Imana. Bwana sifiwe. Na munejo munsi yaje ngaha adashobora kwicara, adashobora guhagarara, amaze gukonsoma imiliyoni 5 mu mezi abiri 6. Ejo kubwo kuza mu nzu y'Imana agataha ari muzima. Nabaje mu gitondo mwamubonye yari yaje ameze neza. Na wa mubi ntiyaje agendera ku nkona agataha ameze neza. Bwana sifiwe. Iyo ataza mu nzu y'Imana bari kumuhamba. Namwebwe hari abantu bari ngaha mu nzu y'Imana baba barapfuye, ariko kubera kuba mu nzu y'Imana, Imana ihishura ibyari kukwica, Imana ishira kumugaragara ibyari kukwica, iravuga ngo uyu wo gupfa, uyu ni uwo kubaho. Mukomera amashi Yesu mu nzu y'Imana. Umubyara wanje umwe avukana na Pastor Mwungere Joseph, ni mubyara wanje, twarakuranye turi muri generation imwe. Ubu umubonye uwo menga n'umutama, kubera yagiye kumwe kanyanga aja mu rumogi, noneho baraka kumukuramo amenyo y'imbere yose. Ubu nagitwenga mara yakuyeyo. Harimo abantu baba bafite ijisho rimwe, ariko ko uri mu nzu y'Imana witahira kare, saa moyo wibereye muhira, ariko abarara baragenda ijoro saa 9 y'ijoro. So bazi bya saa 9 y'ijoro. Mureke dukunde mu nzu y'Imana, tunezerere ku nzu y'Imana. Jewe maze imyaka tari myinshi mu gakiza, ni 20, mugabe imyaka 20 sindigera numva mu nzu y'Imana habisha. Nyuma numva haryoshe, banzigirire 20 numva mu nzu y'Imana haryoshe. Kuva jewe nakijije
sindacererwa mu rushengero kiretse ari ikibazo nyine cyagoranye cy'ibikorwa by'Imana. Sindasiba mu nzu y'Imana kireka nagize ikibazo nkaba nafashe nk'urugendo cyangwa ngo numvise ngo numva ntabyiyumvamo ngo numva ntoja mu rushengero. Ega ari umuntu ashobora gusiba ukamusanga muhira ukamenya we kutagiye gusenga kugira umva ngo ntabyo numva ngo numva atabyo nshaka. Sije mbona burakeye ngo nze ku rushengero. Cyandi buka ko hari ibihe kera ntaraba n'umukozi w'Imana naho ngenda mu rushengero atakibuka injanye nkagenda mu rushengero ngicara gusa mu rushengero ku mwanya badasenga nkumva nyine numva noja gutembera ku rushengero nkumva nyine hafise kandi kayaga nkumva hafise ukundi kuntu hahumura undi mu rushengero hafise impumuro yaho nziza. Ariko uyu munsi n'abantu bake ibyo bintu biki no kuwa gatatu kuza n'ingorane no gushitura uki imisi yose urusiba uri ku kazi. Ari umuntu ashobora gusiba ari kuri televiziyo yego novera agasiba neza hari agaseri hari umuntu yigeze kumbwira agati jewe narigeze kuraba sezo ndayiraba kuva mu gitondo burira ndi kuri televiziyo nahagaritse gatonya ngiye kujya ndagaruka subira kandi ndashiramo buri ijoro ririnjira kugeza saa 10 zubuca yumva umutwe ugiye guturika tereka maze nihengeye gatoya acasiga ahagaritse astopye niwo mutwengana cyaragushiki ugasanga umuntu avise umwete wo kuba mu bintu bitamugirira umumaro ariko amubwira ngo soma Bibiliya iminota 5 itiyo rica rimufata wamubwira ngo senga iminota 10 atoya n'ukuri biragoranye. N'abantu barambwira ngati senga ukabona aricaye ejo narumvise ishavugira aho umenga no kubita abantu ejo ko n'umuntu senga ukabona aricaye none uyu muntu cyari ibintu ntumva ataho ashobora kumbwira hageze mu mwanya wo gusenga n'ugusenga ukamera nk'umusazi kuko nuzi umwanya n'umwanya amazi aza kuzikuruka byo gutakaza umwanya wari inzuza hakonza gutakaza umwanya mu rushengero notuma siba notuma siba nyine nkaca kuraba nyine iyo televiziyo nkaraba ko namaze kuza mu nzu y'Imana nkumva baravuze ati senga mana yanje. Ubundi reka ndababwira ibanga niwagera mu rushengero niwagera muri eglise ugasanga bariko barahimbaza ukumva ko bari indirimbo utazi ntuzoreke guhimbaza. Himbaza mu rurimi rw'ijuru, himbaza mu rurimi rw'Imana. Nawe iyo ndirimbo ucuyiririmba mu rurimi rw'Imana ushire muri ugume muri iyo melody mugushemwa amajambo yiwawe. Wewe ukumva ko ari indirimbo utazi nikibuza kuririmba gira composition y'amajambo yawe. Akanwa ari mukazi shiramwo wewe ririmba we cyambere aho nyine bakugiriye ubuntu bagushiriyemo umuziki bagushiriyemo ingoma cushiramwo amajambo yawe cuja muri Zaburi je muri Zaburi 23 ubone we mungere wanje sinzoke wewe ririmba mu majambo yiwawe ujane na melody y'abandi uzoja muri mwe abantu bone wagiye muri mwemu kandi indirimbo atayo waruzi wewe rema ikirere ciwawe kuko nta muntu numwe mwaje muzananye na undi muntu wewe n'Imana yawe
nta bintu byo gukina ngo urumva ngo twicaranye ngo ntabirimwo atabirimwo mubise. Wowe waje kurondera Imana ku ruhande rwawe. Ubu ni wari ufise ahantu bari kuruhukira ukaruhuka ukaryama ukagubwa neza waharetse. Rero ko waje aka kanya ukabyaze umusaruro, ni kaba kanya ko guhomba ariko kaba kanya ko kunguka. Amen. Muzamuri ibiganza kuri Yesu. Oh haleluya. Shakisha amavuta, shakisha ubwiza bw'Imana, shakisha kugendererwa n'Imana, shakisha gukorwa ko n'Imana. Iby'Imana birarondegwa, iby'Imana barabishaka. Banonosoye byose basanga Yesu mu rushengero, bamurondeye hose baramubura. Hari umuntu ari mw'iri koraniro yarondereye ahandi hose arabura, ariko ko wageze mu nzu y'Imana wageze ku isoko, wageze ku iriba, wageze aho biri. Uyu munsi cyo wari ukeneye uraza kugitahana, kuko Yesu yaje kunonosora, yaje gushira ibintu mu mwanya, yaje gushira ibintu. Asemene haleluya. Akiri icyo ukeneye kuko Imana iragifise. Ibyo utahawe na mama wawe, umurage mama wawe ataguhaye, urawuhabwa n'Imana mu nzu yayo. Umurage utahawe na papa wawe urawuhererwa mu nzu y'Imana, kuko ntacyo yari kuguha, ntacyo yari afise. Yaguhaye imivumo, yaguhaye ibyo yagendeyemo, yaguhaye ibyamwishe, ibyamwononeye ubuzima. Nibyo nawe yaguhaye ko nibyo yari atunze, ariko biciye kuba mu nzu y'Imana, Imana iraza kurura paje, izane paje idacafuye, izane paje itanditse ko, yanditswe ku rwandiko rushasha rw'Imana. Ibyo yari afise nibyo yaguhaye agahinda, yaguhaye umubabaro, ariko Yesu araza kuguha icyo ukeneye. Mu gitondo twasomye amajambo yanditse muri Nehemiya. Twasomye igice cya kangahe? Gatandatu. Ngiye guhava ndangiza mu mwanya. Banurira abantu nk'abangahe, hanyuma dusenge. Dutanga ubuvugishwa bw'abantu nk'abangahe, hanyuma dusenge. Erega burahari uriho nuko dahari, kandi tugiye kurangiza mu gicu cyiza, mugiye kubibona mu kanya. Rindira wowe uraza kubona akagiye kuyago. Tugiye kurangiza amasengesho neza. Ku munsi ugira 25 umurongo wa 15, ku munsi ugira 25 w'ukwezi kwa Eluli niho twarangije uruzitiro, tumaze iminsi 52 turwubaka. Maze abansi bacu bavyumvise, bona abanyamahanga bose bo ku mpande zacu zose bagira ubwoba. Amen. Abansi bawe bagiye kumva amakuru y'Imana yakoze ku buzima bwawe, bagiye guhabwa amakuru, bagiye kumenya amakuru y'ibyabaye ku buzima bwawe. Kandi naho utobibabwira bazomenya iby'Imana yakoze. Wewe ubwawe uri kimenyetso gifatika, wewe ubwawe uri cete gisomeka, wewe ubwawe naho utozokwirigura avuga byinshi. Iby'Imana igiye gukora bizosobanura icuri nico wagizwe mu Mwami Yesu, kuko uhoraho agiye kunonosora. Abavuze ngo ku munsi ugira 25 w'ukwezi kwa Eluli niho twarangije uruzitiro. Mu yandi majambo niho twanonosoye, niho twaheraheje, niho twatunganije ibintu byose turabiheza tubishira ku murongo. Bwana sifiwe.
Yesu aragomba kunonosora ibitari binonosoye, aragomba gushira ku murongo ibitari ku murongo, aragomba gutumbereza ibitari bitumbereye, aragomba guhinzira ibitagira inzira, aragomba kuzana umugende w'amazi mu kidatugwa, aragomba kunywesha amazi ahantu hari harumye. Aragomba kubikora, aragomba kubinonosora, kuko wararize, warababaye, waratutswe, waranswe, ariko uhoraho Imana araje akugirire neza. De Timote 4 ku murongo wa 1 kugeza kuri 5. Ndiko ninjira cyangwa ndabahaye amajambo hanyuma tuhave dusengere mu aya majambo. Haravuga ngo ndakwiyanikiriza mu nyonga z'Imana no mu za Kristo Yesu, azocira kwiteka abazoba bakiriho n'abazoba bapfuye, kandi no kubwo kuzoboneka kwiwe n'ubwami bwiwe. Uvuga ijambo ry'Imana, uhora ugavye mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiye, uhane wihanize, uhanure mu kwihangana kose no mu kwigisha, kuko igihe kizoza batazokwemera kumva kwigisha kuzima, ariko kuko amatwi abajya yifuza kumva ibanezereza, bazokwirondaniriza abigisha bahuje no kwifuza kwabo, kandi bazokwiziba amatwi ngo ntibumve ukuri. Bazozimira bakurikira imigani y'ibinyoma, ariko weho wirinde muri byose, wihanganira imibabaro, ukora igikorwa cy'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, ushitse igikorwa cy'ibango ryawe. So mu 5, ariko weho wirinde muri byose, wihanganira imibabaro, ukora igikorwa cy'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, ushitse igikorwa cy'ibango ryawe. Kuko jeho n'ubu ndiko ndasukwa nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo gutambura kwanje kirashitse. Nagwanye intambara nziza, narangije urugendo, nazigamye ukwizera. Ibisigaye mbikiwe igitsibo cyo kugororoka, ico umwami wacu umucamanza agororotse azompa kuri wa munsi, kandi sijewe jenyene nzogihabwa, ariko kandi n'abakunze kuzoseruka kwiwe bazogihabwa. Amen. Nashaka mwiri jambo rivuga ngo kuko jeho n'ubu ndiko ndasukwa nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo gutambura kwanje kirashitse. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, nazigamye ukwizera. Paulo yari karavuga asozera, yari karavuga ahereza, abwira Timoteyo, aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje umviriza, ndaguha amakuru ya nyuma. Iki gihe Paulo yari mwibohera i Roma, yugaranywe, aboshwe. Haleluya, aboshwe. Abwira Timoteyo, aramwandikira, aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje, ndashaka ndaguhe message ya nyuma. Jewe so mu kwizera nagenda kubwire ko intambara zose nagwanye nagenda zinesha. Ndashaka kuri uno mugoroba ora Imana guha inkomezi zo kunesha intambara zo mu buryo bw'imwemu n'izo mu buryo bw'umubiri. Niyazo wagira intambara zikunesha, ahubwo habwa inkomezi zo kunesha intambara. Ubu mugwanyi mwiza, ugwana utsinda, uzusozera urugendo rwawe mu mahoro. Aravuga ngo nagwanye intambara nziza yo kwizera, nazigamye ukwizera, sinigeze nanigwa. Haleluya. Ijambo kunanigwa nigigeze riraho mu buzima bwanje. Nagwanye intambara nziza yo kwizera, none ndasozereye, ndangije urugendo rwanje mu mahoro. Ibisigaye mbikiwe igitsibo, mwuko gusozera aya masengesho, mwuko kurangiza aya masengesho, Imana igutekerera igitsibo, Imana igutekerera ikado. Ariko mw'abantu b'Imana,
imana igutekerere kado, imana igutekerere kado, atari yo mu buryo bw'impemu gusa, ariko na kado yo mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Hagarara ma. Wewe nyine. Ayase uri. Ni wewe. Ana yaje. Imana irambwiye ngo ndakubwira kubwaye masengesho igiye kuguhuza n'umushitsi mwiza. Irambariye ngo igiye kuguhuza n'umushitsi. Hari umuntu agira kwiyumvire ko agukorera ikintu ciza. Hari umuntu agira kwiyumvire ko akuzanira ikintu ciza ciza ciza. Agira kuzanira kado nziza. Hari akantu Imana igira igukorera warambiwe ndabirekere nduga. Imana igiye kuguhagurukiriza umucunguzi. Imana igiye kuguhagurukiriza ugucungurwa. Imana iragomba gukubura mu nzu yawe. Ikuzana ibintu by'agaciro, ibintu byose bitari iby'agaciro mu nzu yawe. Imana igiye kubisohora ikwinjiriza ibintu by'agaciro, by'agaciro. Imana irambariye ngo ndakubwira ije kugushumbusha. Niko ndaguha message ivuye ku Mana. Irambariye ngo ndakubwire ije kugushumbusha, ije kuguhuza n'umuntu kumara umubabaro. Ibyo wahuye nabyo byarakunaniye kwakira kugeza n'uyu munsi, byarakunaniye kwakira. Hari igihe umuntu ahura n'ubuzima kandi asenga n'ibyo akorera Imana, ariko ubwo buzima, ibyo bintu abonye, ibyo bintu bimushikiye bikamunanira kwakira, bikagufata igihe kinini cyane mu byakira. Imana irambariye ngo ndagutangarize iri tangazo. Iraje kukwibagiza umubabaro umazemo iminsi, iraje kukwibagiza umubabaro umazemo iminsi. Hagati y'amezi 3 uzobona ikintu gikomeye cinjiye mu nzu yawe ciza. Kandi Imana ishizeho gasopo, ishizeho gasopo, ishizeho gasopo ku buzima bwawe. Hagati y'amezi 3 uzobona ikintu gikomeye Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Abantu bazokura babumigwe, abantu bazokura babatanga. No ngaha mu rushengero abantu bazokura babatanga, kuko mbonye amateka yawe ahinduka. Sinzi ko hari umuntu anyumva ngo azamure haleluya.
uriya mukobwa sinzi niba ari umukobwa sinzi niba ari umumama wewe uri umusista uri umukobwa wewe nyene uriya wewe nyene uri cyane nk'umbi Imana igukuye ko imizimu ibiri ikomoka iwabo wa sogokuru avyara mama wawe. Iyo mizimu rimwe na rimwe iragutera, ushobora kuba utayibona cyangwa ukayibona. Hari imyuka igutera wewe, ariko Imana irambariye ngo ndakubwire kuri uno mugoroba kubwo kuba hano kwawe muri ikoraniro ry'uyu munsi. Imana yo mu ijuru igukuye ko iyo myuka igukurikirana, ituma amasezerano yawe adashobora kuzura, adashobora gushika. Imana irakubohoye. Imyaka 2 ntabwo izorangira udakoze ubukwe. Ndiko ndahanura ndomako imyaka 2 ati imyaka 2 Imana igiye kugukorera urubanza rwiza, gukorera urugo rwiza. Ariko iyo myuka yagiye kuzibira waba warakoze, uriga, urakora, biragenda neza, ifaranga ziragenda neza, ziraza, urazibona. Ingo chagahe aronsa karagaheza, nta kintu gifatika yigera fata, yigera ronka. Ariko Imana ije kukuvumura iyo myuka, ni myuka iza kugutwara utwawe waronse. Ni myuka 2 iva kuri iwa sokuru wa mama wawe. Imana yo mu ijuru irakubohoye muri ikoraniro, igiye kuguhuza n'urugo rwiza. Uzugume ku Mana. Nibaza ngibyo ndiko ndavuga ntibikomeye, ngo ndiko ndavuga buke birakomeye. Imana igiye kuguhuza n'igisubizo cyawe, Imana igiye kuguhuza n'inyishu yawe. Subire mu kibanza, Imana iguheza. Ngo ndagusengera. Mana, mu izina rya Yesu ndamutandukanije n'uyu mwuka, ndamutandukanije n'iyimwe, ndamumatanya n'ikirere gishasha, ndamumatanya n'ubuzima. Mu izina rya Yesu umugirire neza, ndamumatanya n'urugo rwiwe. Mu izina rya Yesu umwugururire umugisha, umwugururire amasezerano. Mana, umugirire neza. Ibyo yari yararondeye igihe kinini bikamuca mu myanya y'intoki, kuva uyu munsi abihabwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Subire mu kibanza. Niba ufise n'ikimazi utange. Twozamura icyubahiro kuri Yesu, twozamura icyubahiro ku mwami Yesu Kristo. Oh, haleluya! Imana data wa twese bagirire neza. Nari mvuze ngo Imana data wa twese bagirire neza mu izina rya Yesu. Zana wemere wewe nyene usubiye wowe uhagurutse. Zana uwo mwana mukure mu mugongo. Nimufashe muzamura icyubahiro kuri Yesu Kristo. Uyu mwana Imana imurinze ikintu gikomeye. Uyu mwana Imana imurinze ikintu gikomeye.
uyu mwana Imana iramutabaye. Uyu mwana inyuma y'imyaka nk'itatu yohumye arabona neza yohumye, ariko Imana yo mu ijuru iramubohoye imitsi ituma uyu mwana inyuma y'imyaka itatu amaso yiwe yohumye. Ariko Imana yo mu ijuru ikoze ikintu ku mwana gikomeye. Iramubohoye. Uzi umuronderera igihe ikimaze mutange ikimaze batahura ibyo kimaze urabitahura. Imana imurinze kubyara umwana hamagaho wawinjiye mu buzima buteye ubwoba, wawinjiye mu abantu bari bagiye kumutera. Ntabwo bwari ubuhumyi nyine buvuye ku zuba, bari bagiye kumutera mu maso. Uyu mwana umuzigama n'umukozi yirinde kumuzerereza. Wari umuntu yaragiye kumuha ibintu bimeze nka pudre mu maso, amaso yiwe agaca yampamagaye ntiyigeze imbesha kandi ntiyigera ibesha n'umunsi n'umwe. Ndasenga aza akurira imbere y'Imana, arindwe azigamwe kuko kw'Imana kuze kubane nawe. Mana mu izina rya Yesu Kristo ndamusengeye umukingire abarozi. Hari umurozi yifuza kumutera ikibazo, yifuza kumutera ingoro. Ndasenzegwa ibyago yateguye bimusubireko mu izina rya Yesu. Uyu ni umumarayika w'Imana, uyu ni uwo gukorera Imana. Ndasenze kugira ngo azakorera Imana, azaba umukozi w'Imana. Imana iramubohoye n'ubundi burwayi bwose yari afise, imuhaye ubuzima, imuhaye kwidegembya mu izina rya Yesu. Amen. Nimuzamure icubahiro kuri Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ive leta sadaka zanishikanwa ndakubwiye. Imana ikurinze abagizi ba nabi.
ubonye abantu bagutegerera hagati y'irya mbere n'irya kabiri, hari ahantu hagati na hagati y'amazu bagutegera, bahise gukubita ikintu mu mutwe. Kandi se abantu uvuga ngo n'abantu bakora gupangira imigambi bakugire nabi, oya, se abantu bakuzi gusa n'umupango wa shetani wo kukugirira nabi, ariko ategura abo bantu ngo bakugirire nabi. Bagutegeye ari ku mugoroba, bagukubita ikintu mu mutwe, nupfuye, ariko icyo kintu bagukubise mu mutwe ikoze ku mitsi, uciye umera nk'umuntu yagize trouble. Ariko Imana irambariye ngo ndagutangarize ko icyo kibazo gikuweho. N'ahantu hagati y'irya mbere n'irya kabiri, urujaye wacurenga, n'ahantu hasa nk'ahari nk'ahantu hahurira imisozi ibiri, hasa nk'ahahurira imisozi ibiri, hasi hagati hameze nk'umwonga, niho bagutegereye. Urahazi? wowe uhazi utahazi, ariko hari ahantu mbonye hagati y'umwonga, niho bagutegereye hagati y'irya mbere n'irya kabiri. Imana yo mu ijuru igushiriyeho uburinzi, ariko nawe wirinde kuza uragenda bwije. Imana ikugirire neza. Numva ndi muri mood yo kugenda buke buke. Haleluya. Numva ndi muri mood yo kugenda buke buke. Imana yo mu ijuru bashireho uburinzi mu izina rya Yesu. Ndatangaje ngo Imana ibashirireho uburinzi k'uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Ndahangagwa ibyo Imana ikurinde guhura n'abantu babi, ahubwo iguhuze n'abantu beza. Kuvejo Imana izigurinde guhura n'abantu babi, uhure n'abantu beza. Iyo ndwi yose izohere uhura n'abantu beza, uhura n'abantu b'umumaro, uhura n'abantu bazima, uhura n'abantu bagaciro mu izina rya Yesu. Ikurinde guhura n'abantu babi. Kandi Imana igiye kubikora. Imana igiye kubikora. Imana igiye kubikora mu izina rya Yesu. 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 Ufate umwanya wo gusengera uriya mwana wawe atari hano. Sinakubwiye ngo dusenga umwanya uyu, ngo usenge iminsi iyi, wowe uko uzokumva uyobowe kumusengera, umusengere. Umusengere.
inama mbi satani agomba kumugirira ko, imigambi mibi satani agomba kumugirira, hari ibintu ariko arategura kumukorera byo kukubabaza hari yari, kandi kubera ko atari hafi yawe umutabarize umusengere, bariko barategura igitero gikomeye cyane gishobora kukubabaza wewe cyane. Umufatira umwanya wo kumusengera, nawe umubwire yisengere. Uranyumva? Umubwire yisengere cyane. Uravugana yaronsengeriza asengere. Kubwawe kubwo kuba hano, Imana izomutabara, izomugirira neza. Ikindi mbonye cyo ni cyiza, ni cyiza. Hari umuntu mu muryango wawe agiye gukizwa. Hari umuntu usengeye igihe kinini ugati Imana uyu muntu agakiza, aje mugakiza, tumbere inzira y'agakiza. Umusengeye igihe kinini cyane, Imana irambariye ngo ndakubwire igiye kumuha agakiza, kandi bizokwereka ko Imana yumvise gusenga kwawe, iramuhaye agakiza. Ariko nitwotera haleluya cyane, iramubohoye. Isove na mita kusove. Haleluya. wifuza kwikorera ibintu bibiri ukeneye umaze iminsi uri kurasaba Imana bibiri. Ibisengero byinshi, ariko muri ibyo bintu byose harimo ibintu bibiri bikomeye uca ku bizogukura kamajambo, bizogukura kuko umutima wawe sawa. Ibyo bintu bibiri bigiye
bigiye kugusobanura icumi. Subirira hariya hejuru. Hagarara. Si wewe. Oh, si wewe namwibwiye. Rafisi. Aho uciwe, aho wacanye agahinda, aho wacanye ibitutsi, Bibiliya iravuga ngo Sara amaze kubyara Isaka yaravuze ngo Imana iramwejeje n'abazovyumva bazotwenga. Nawe ugiye kugira agatwengo nk'ako Sara yagize. Imana igiye kukunezereza umunezero uzokunanira gukontorora. Imana igiye kuguha umunezero uzokunanira gukontorora mu buzima bwawe. Imana iragutabaye kuri uyu mugoroba. Imana irakwibutsa kuri uyu mugoroba. Imana irahagurutse ku bwawe. Imana irahagurutse ku bwawe. Imana irahagurutse mu izina rya Yesu. Imana ikomeye. Imana y'ukurikirana no kwizera. Ndaciye imigozi yari yarazibiye. Ndaciye imigozi yari yarugaye. Nduguruye mu izina rya Yesu ubuzima bwiwe. Ndamubohoje. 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 Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Kristo. Mu izina ry'ubushobozi. Ndavuze ngo akira ibyo wari ukeneye. Ndavuze ngo akira ibyo wari waje gusaba. Ndavuze ngo akira ibyo wari waje kubwira Imana ku uyu mugoroba. Wari waje ubwiye Imana ngo Mana ndipfuza ko nohura nawe uyu munsi. Ndipfuza ko nobona igisubizo cyawe uyu munsi. Imana iragusubije, Imana irakwishuye, Imana iragutabaye, Imana irakuruhuye, Imana irakwibutse. Imana igukuye ko iyo mitwaro ntikibaye imitwaro, ariko kuva uyu munsi ahari imitwaro habaye inyishu. Injira mu mugisha wawe, injira mu masezerano yawe, injira mu byawe mu izina rya Yesu. Amen. Subira mu kigo. Mbere ujyana cyangwa usanzwe uza? Wari umaze kuhaza. Uzarondere akanyuze kuwa kabiri muri biro tuba. Hari abantu bari mu iteraniro bari barushe. Bakaba bizeye ko Imana ibagiriye neza. Ngo bazamure haleluya. Imana data wa twese kubera inyishu. Imana data wa twese kubera inyishu. Imana data wa twese kubera umutabazi. Imana data wa twese nonosore byose. Imana data wa twese ishira ibintu ku murongo. Oh semene haleluya. Ibyari byarananiranye Imana ibikore. Ibyo wari warasengeye igihe kinini Imana ibikore. Ibyo wari warabwiye Imana ngo Mana nkorera ibikore. Ishire impamvu yo kunezerwa kwawe. Ingo, wewe. Onye. Uriya mama. Muri ko mujahe tudahejeje. Kanda barekure mwitahe. Ngiye ko barekure. Ako acharika.
ariko twoza muri cyubahiro kuri Yesu Kristo ngo tugire guca dupepe Imana. Imana igukuriyeho ingihajya. Imana bagukuriyeho kandi ciguhuza n'abandi bantu bakuduza mu masezerano yawe mu mugisha. Burya reka nababwire muri nosi ubuzima bwawe bwicwa n'abantu bukanakizwa n'abantu, sibyo? Bwicwa n'abantu bugakizwa n'abantu. Igukuriye abagomba kwica ubuzima bwawe n'iterambere ryawe, ikushiriye abandi bantu bazima bo guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana ikugirire neza mu izina ryande rya Yesu. Bwana asifiwe sana. Turaje kuzi. Isawa. Isaga dusi. Usenga amasengesho y'imisi 10. Kandi apana ya masengesho ya reja abantu bakora imisi 10. Utajya imbuzo sabakonje, imbuzo bigira ayo masengesho iyo misi 10 Imana iragomba kugukoresha ku rundi rwego utigeze ukoreramo Imana. Ariko nimwokomera Imana amashi, ugiye gukorera Imana mu yindi level. Imana yakubwiye uko uzoyikorera nta nagace nta n'akazero virgule urakora. Ariko Imana irambariye ngo igomba kukwinjiza muri ibyo bihe. Imana igomba kugukoresha gusiga yandi mavuta azotangaza n'abantu. Imana ikeneye abikomeza. Hari umuntu akeneye gukomezwa n'Imana mw'iri teraniro. Imana yo mwijuru igukomeza. Imana igiye kugukomeza. Ayo masengesho azogaragaza ibintu bikurimo nawe utazi. Warabwiye Imana ngo Mana aya masengesho nzoyakora, ariko nanjye aya twakoze. Waravuganye n'Imana uvuga ati Mana aya masengesho yifuza ko mbikora, ariko nawe uzumva umutima utazopfa wibagiye. Ndagomba kukubona
matima ndipfuza kukubona n'ibyo narasenze n'ibyo naraguhamagaye kenshi ariko mwaya masengesho ndipfuza kukubona ku rundi rwego. Umva, Imana yo mu ijuru ibyo wayisabye igiye kubiguha mu mitwaro washyize imbere y'Imana ikemuye yose. Ibyo wari wasabye Imana mwaya masengesho ibikemuye byose ku murongo. Uyu muntu Imana iramukunze gutusuza yose. Ibikore cyangwa ibireke naho wobyanga ntiyobyemera. Ariko hari n'ibyo ubona nta kindi gusabye, uyihe umwanya gusa, uyihe umwanya gusa muyaga. Hari umuntu yizeye ko ari ikintu Imana igiye kumuha, yari yasabye mwaya masengesho twasenze, yizeye ko ari ikintu Imana igiye kumuha k'uyu mugoroba, acumva neza ko Imana igiye kugisunika ikakimuha ngo azamure. Haleluya. Umva, mwiri koraniro hari abantu Imana ihinduriye ifungurwa, ihinduriye imyambaro, ihinduriye aho kuryama, ihinduriye Mana yo mu ijuru. Sinzi uwo mbariye ni ngo ninde, ariko arimwo uwo mbariye. Hari umuntu yari akeneye ahantu ho kuba, Imana irahamuhaye, Imana irahamuhaye, Imana irahamuhaye. Imana irakiguhaye icyo wasabye, Imana irakiguhaye icyo wayisabye. Wayibwiye ngo Mana nyagurira, nayo irabikoze nk'Imana. Ndabona abantu Imana iriko irabagurira, ibakura mu buzima bwo kwizunguruka ko. Abari muri chambrette bakuyemwo, abari mu byumba bibiri bakuyemwo, abari Mana we, Mana we, Mana we, Mana we, Mana we. Kotela haleluya. Kotela haleluya. Imana irabikoze nk'Imana, Imana irabikoze nk'Imana, Imana irabikoze nk'umubyeyi, Imana irabikoze, Imana irabikoze. Imana iragukuye mwako gasuzuguro, Imana iragukuye muri ibyo bitutsi, Imana iragukuye muri iyo mivumo, Imana iragukuye mwako gasuzuguro, ikwinjije mu gihe cyawe. Sinzi kubyumvise ngo utere haleluya. Zemplise Imana ikwimuye aho uba, Imana ikwimuye aho uba, Imana irakwimuye. Sinzi kunyumva kandi bivuga ufite ituro mu minwe. Shika sadaka, gurana uwo mwicaranye cyangwa gurana uwundi. Umusore agenda atagira amafaranga, Imana ikwimure no muri ubwo buzima ntiburyoshe mu izina rya Yesu. Imana irakwimuye, ikujanye kuba ahandi hantu. Ikujanye kuba ahandi hantu hagutse, hatuje, hafise umutuzo ho kuroranirwa. Naho ubaye uraroraniwe ariko nturoraniwe neza, irakwimuye. Ariko hari umuntu ari mwiri konera akeneye kwimuka. Urakeneye kuva mu Burundi mwese? Oya,
hari abo yimuriye muri quartier ibashira mu yindi, hari abo yimuriye mu gihugu ibajana mu kindi, hari abo yimuriye ariko mw'abantu b'Imana, hari abo yimuriye mu kazi ibavana mu kazi bashira mu kandi, hari abo yimuriye ariko aba bantu baranyumva, hari abo yimuriye muri biro ibakura muri biro bahoramwo ibashira mu yindi biro, ariko aba bantu nibo bari canke batashe, hari abantu Imana yimuye, hari abantu Imana yimuye, hari abantu Imana ikuye iwabo ibajanye iwabo bwite, hari abantu Imana ikuye kwa se na ba nyina ariko ijanye mu ngo zabo, ariko aba bantu barahari canke batashe, Imana irambariye ngo irakwimuye wa mukobwa wewe nyene uraraba hirya navuze wewe, Imana irakwimuye. Mungu anasema irambariye ngo irakwimuriye mu buzima bwiza, ahantu heza, ahantu ho gukorera Imana utekanye. Irabikoze atari kubera ko wasenze menshi, ariko ibikoze kubera ko wabaye mwari no teraniro, hari ikibanza ikwimuriyemwo, hari umwanya ikwimuriyemwo ugiye kukunezeza, kuko mbonye guhuza n'umuntu wo kukwimura. My God, twazamura icubahiro ku mwami, mbonye iguhuza n'umuntu agufata ukuboko arakujana kwinjiza aho ukeneye, aho ushaka. Ariko mw'abantu b'Imana mwe munyemerere muzamure haleluya. Muri iri teraniro hari abantu Imana yimuye mu ibohero ibashira mu buzima bw'umwidegemvyo, ibakuye mu minyororo ibashira mu buzima bw'umwidegemvyo, igukuye mu kurota nabi ikujanye kurota neza, igukuye mu majambo mabi ikwinjiza mu majambo meza. Ntabwo ibohoye wowe wenyene, ibohoranye n'umuryango wawe, ibohoranye n'abana bawe, ibohoranye n'urugo rwawe rwose. Imana irabikoze, nyemerera utere haleluya. Mw'iri teraniro hariho umuntu yari yaribwe umugisha wiwe, Imana irambariye ngo uwo mugisha wawe igiye kugusubiza. Hari umuntu yibwe umugisha wiwe, Imana iravuze ngo igiye kugusubiza. Hari umuntu yagutwaye ibyawe arabikwiba neza bijana, Imana irambariye ngo igiye kubigusubiza, kandi bigusubiza n'indishyi y'akababaro, kuko yaje kunonosora, yaje gushira ibintu ku murongo, yaje gupanga ibintu neza. Zamura haleluya. Hari umuntu yariganijwe umushahara, ahembwa umushahara atategerezwa guhembwa. Imana irambariye igiye kuguha umushahara wawe, iguhe n'indishyi y'akababaro. Ibyo urabyizeye ngo uzamure haleluya. Igiye kuguha, iguhe n'indishyi y'akababaro. Sabwema nzanibasha, Imana ikugirire neza. Ndavuze ngo Imana ikugirire neza, ndavuze ngo Imana ikugirire neza, ndavuze ngo Imana itabari abawe n'ibyawe, ikingura amarembo yarakinze. Amarembo yakinzwe n'abantu, Imana yakingure. Amarembo yakinzwe n'abuzi n'abutazi, Imana yakingure. Injira mu mugisha wawe mwizina ryayo. Muhaguruke, muhaguruke, muhaguruke. Amarirurira urirano Igobuhamya nawe Yesu, ambarugwana igwana none. Igobuhamya nawe Yesu, tumira Yesu iwe gisubizo.
Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza urira none nibwo buhamya bwawe muzamura ibiganza ndabasengera Imana ngiye kubahezagira ngiye kubasabira umuhezagira uvuye ku Mana ngiye kubahezagira umuhezagira uvuye mu ijuru amajambo ngiye kwatura ku buzima bwawe Imana ya confirme ndaguhezagiye mu izina rya Yesu ndaguhezagiye mu izina rya Yesu ndahezagiye ibiganza byawe mu izina rya Yesu ndahezagiye ibikorwa byawe mu izina rya Yesu ndahezagiye akazi ukora mu izina rya Yesu ndahezagiye urudandazwa rwawe mu izina rya Yesu ndahezagiye ahantu ukorera mu izina rya Yesu ndahezagiye ibikorwa byawe ndahezagiye imirimo yawe uzo guhezagira azahezagirwe uzo kuvuma azavumwe uzo kwitambika imbere azahure n'Imana akira umugisha umugisha uvuye ku Mana uratungisha akira umugisha akira kuvugwa neza akira igikundiro wa mukobwa we akira igikundiro wa musore we akira igikundiro wa mupapa we akira igikundiro wa mama we akira igikundiro akira amafaranga akira amagara meza akira gukira indwara akira gukira imivumo ndagukuye ko ibyo bagushizeko ndagukubohoye ndaciye iyo migozi la talada ya zala tekete mene my God champagne vai papa shimini mandoze gloria Imana ivuganye nawe ko yemeye kugendana nawe ko yemeye kukuyobora ko yemeye kukurinda ko yemeye kugukingira akira mu izina rya Yesu amashi menshi kuri Yesu narimbuze ngo amashi menshi ku mwami